Ҫитес шӑматкун авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн 88-мӗш сезонне уҫать. Сцена ҫине пӗрремӗш хут чӑваш халӑх писателӗн Юхма Мишшин пьесипе Вячеслав Оринов лартнӑ Чи хаклӑ пуянлӑх спектакль тухать. Тинех теҫҫӗ сценӑшӑн, куракансемшӗн тунсӑхласа ҫитнӗ артистсем. Театр ӳнерне юратакансем те ҫаплах калассӑн туйӑнать. Искусство храмӗнчи вӑрах хушӑ пушӑ тӑнӑ пӳлӗмсем ӗҫлӗ шавпа тулнӑ. Уйпике, Тукай, Сайдар тенисем илтӗнеҫҫӗ. Сцена тумӗ хатӗрлекенсем авалхи кӗпе-йӗм ҫӗлеттереҫҫӗ. Спектакль чӑваш халӑхӗн ӗлӗкхи пурнӑҫӗ ҫинчен. Историллӗ халапа тӗпе хурса лартакан ҫӗнӗ хайлав Куракан умне тухиччен шутлӑ кунсем юлни пурне те вӑр-вартарах пулма хистет. Режиссерӗ Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Вячеслав Оринов. Ӑна чи малтан тӑван халӑхӑн чун-чӗринчи ҫӗр пичӗ ҫинче наци пулса пурӑнас туртӑмӗ иксӗлменнин, шалти хӑвачӗ ӑруран ӑрӑва куҫса пынин вӑрттӑнлӑхӗ кӑсӑклантарать. Мӗншӗн илтӗмӗр эпир ку пьесӑна ӗнтӗ? Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗ, чӑваш историне пӗлни пире пурне те кирлӗ, уйрӑмах ачасене. Ӑҫтан, мӗнлерех халӑх вӑл? Мӗне пула эпир ҫут тӗнчере упранса юлнӑ ку тарана ҫитсе? Эпир малашне те шанатпӑр, чӑваш халӑхӗ пурӑнасса ҫут тӗнчере, чӑваш чӗлхи малалла аталанса пырасса. Премьерӑна пурте уйрӑм хавхаланупа хатӗрленеҫҫӗ, чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Андрей Пермяков ҫутӑ художникӗшӗн ку пирвайхи ӗҫ. Вӑл спектакль ӑнӑҫлӑхӗ хӑйӗн яваплӑхӗнчен, ҫутӑ пахалӑхӗнчен килнине ӑнланса ӗҫлет. Сцена ҫинче пулнӑ ӗҫсем тата вӑйлӑрах курӑнаҫҫӗ ҫак светпа. Ҫын свет курни вӑл питӗ кирлӗ япала вӑл, мӗншӗн тесессӗн ҫын 80% информаци. Тата вӑйлӑрах курӑнаҫҫӗ. Кил-ҫурт тулли кӗпе-тумтир, выльӑх-чӗрлӗх. Ну, юрӗ, аллу мӗн хак тӑрать? Алли? Аллу ҫак. Вара ӑна тенкӗпе виҫсе калас-и? Ну, юрӗ, куҫу Мӗн хак тӑрать апла пулсан? Вак пулчӗ? Ӑна та тенкӗпе виҫмелле-и? Ирӗклӗх темлерех. Спектакле сакӑр ҫултан иртнисем валли тесе палӑртнӑ. Апла ӑна чи пӗчӗккисемсӗр пуҫне пурте килсе курма пултараҫҫӗ. Чӑвашла ӑнланманнисемшӗн куҫару пулӗ. Этемлӗх аталанӑвӗнче мӗн чухлӗ наци ҫут тӗнчерен ҫухалнӑ. Пирӗн авалхи халӑх вара нимле йывӑрлӑха та парӑнман. Несӗлсен паттӑрлӑхне, Тӳсӗмлӗхӗпе ӗҫченлӗхне, кӑмӑл-сипет тасалӑхне пула чӗлхене сыхласа хӑварнӑ, культурӑна манӑҫа тухма паман. Паянхи куракансем вара тӳрремӗнех ҫак чи пысӑк пуянлӑха тепӗр ӗмӗре ҫитерессишӗн яваплӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов.